içiyor. Tamam, faydalanır o. İçiyor. Tırnağın arasından içiyor galiba. Bitti mi? Yok, var. İçiyor valla. Susuramış hayvan ya. Ondan ben elimde şişe var ya, şişeye dolanışıyor. Çok da güzel bak. Allah Allah. Yok hocam biraz su döksene. Var daha var. O zaten fazla içmez de oradaki damlaları biriktiriyor. Dök abi. Mümkün böyle olmaz ki, yoksa beklemez, hemen kaçardı yani. Yanımlara böyle tahrip açtı gözümüzün önünde değil mi? Tansiyon çala ya. Lan 2-3 gündeki işte. Ne olur olmaz. Kaçta mı gidiyor? Kaçta mı? Ben buna gideyim ya. Hocam görüşürüz. Abi Allah kolaylık versin. Gelmeyelim. Hala bir şey mi var? Öyle yaşıyor.